Amatuko amakaetire nigo enyomba yaye Japhet Onsom, gose Onsumu, yanyarete koba gekobwata omorero ase chinchera chi'obotutukanu, egento nago ekero bono getaramanyekana ng'a ninki kiairete enyomba eyio koyia. Korende kobwatekana amo nokoyia kw'enyomba, neamate eyio ekanyara koba gegotigara etabwati oboraro. Nigo rituko riare riamate eyio yarokia omogoko obo magega y'ogosiirwa kwagachirwe gose gosiirwa gochaka kwagachirwe enyomba amo nomwanasiasa korwa ase ebunge eyio ya Kitutu Chache North Ekaunti ya Kisii ase erieta Doctor Alfred Ndemo. Iga nigo akwanekigwa korwa ase ekenyoro kia Nyamokenye ime ya Kegogi ekaunti ya Kisii buna agotomanya omoriki oito Dipon Asanya. Amatuko make aetire nigo enka y'omogaka Japhet Onsomu yabete gekobwata omorero koyia goika koera. Negekore giakoregete ase ekenyoro kia Nyamokenye ewodi ya Marani eyogotoka ebunge ya Kitutu Chache North ime ekaunti ya Kisii. Tore ne traffic eye yane, tokoigwa ebikuba nkomotebia ng'a yaya, nore tore naye ebikuri nabio igoro akamwana gatwate esukuru nabo atachire na epikipiki, ogonkania yaya abana nkore barenge sports, nkamotebia nonkani tingoitaba karaminyoka, Mwandorere omwana oyo, ng'a tochiete nabo tominyogete korwa moino nere, nkamotebia inche amagoro angire. Goika ejunction nore moino aye korokwa Opero, nkamotebia nokana, ebikuri na ebia omwana, togoikara toroche omorero gochia igoro. Aria omong'ina oyomo akong'akera esimi Florence, ng'a omong'ina Sarah ng'ai ore nkomotebia nechiiro onde, omochie oo oire bwensi osarekire. Igo nkominyoka gocha ekeene buna nyigete aiga nkapiga epikipiki ngatiga egekabu nse, ngoika nkanyora ekeene omochie ogenderete koyia oire mpaka oo bono buna otari korimiwa oire mpaka oikire iga. Kobwatekana negekora eke iga kia mobasokano, Japhet na eamate yaye nigo batigarete batabwati obomenyo buna eamate eye iga ekoerera. Koringera bikera bono tindamanyeti eki gesambete, lakini estima njarenge nkoenda yarenge yairana, nabo enyomba yaiyete igo, ekero bono iga bakande machire gonkonya nabo mwantarerete gocha mokaba abasani abaya, naende mogantebi ng'a remereri nabo naremerereti mogantebi ntoirane. Mwankonyete ase mwankonyete, mwanteire emereri. Korende bono eng'ana eye iga nigo yairerete omowaziri omokoro bw'ekaunti ya Kisii omosike Doctor Alfred Ndemo gwesoania ime na kobeka omoroberio bw'ogochaka koagachera eamate eyio enyomba. Naende rero toiranire iga iga, ndoche enyomba yabekirwe amabati. Abanto baminto ntaete mbaborie iga, Omorai okogoika ang'e, na oyotari kogoika ang'e noria oraakere ekura? Oyokogoika ang'e tari ere ogoakera ekura? Abamenyi abwo baikerana ase ayio ase okoba kirori nigo bagokera omoroberio iga na goakera mbuya mono Omweshimiwa Alfred Ndemo ase okoira egetambokero anene ki'ogosiira abaiga bare nokonyora gwa inse naboigo baria babwate ogoiserwa okonene. Okorire egento ekiya, ekiagera ekero omochando oyo obete ntwana korora monto iga iga nonya noyomo. Nabo batonchokananete aa, tokoigwa bagoeta igaa na igaa aria bakonya, lakini iga iga mbana gotacha. Timanyeti ng'a abanto bangocha koyiera nyomba ngocha gocha barenge gose? Lakini rende endemo okorire ogwancha kwaye, oorokire ase aya iga. Ase endemo are eriogo ri'abagetutu boking'oina arume kabisa naende abwekane momoima omomura omoremu, torume oo. Ase engencho eke tari gento ki'egosori, omwana o isiko amente ritoke. Nabo omorogoba twenge nere akamboria iga, Endugu yane, bono embura eng'ai ngochia kobeka abana? Eke nekiorokererio ki'amaana sana eriogo riakorire, naende neriogo ri'omorembe ndirio riogo ria bobe. Abanto baria bagochia bana kobasiekera chinyomba aa bana kobaa gose emia moja mia mbili wachana naye. Otogoaka chikura ase egento keria twarorire buna eke. Chingaki echio abamenyi abaiga nigo bakwanera ane nobochori bore ase omwaka ogocha bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na ibere. Ase bono bamoboririe ndemo korigia ekerogo ki'obochumbe ase ebunge eyio ya Kitutu Chache North ase obochori obwo bw'omwaka ogocha. Tokoboria iga, tiga tobeke endemo ase amang'ana aya echigasi nabo akorwanerera ebijana biaito. Bono amang'ana y'obotaka nabo ogosangia aerire ng'ora korwa ase ebinyoro ebi biaito. Omwana omenyire amatoke ime, lakini oinyoirwe, naende ntitwanya korora gento eke. Amaene pi, naende mwebe endemo kabere. Tafadhali mwebe endemo kabere. 2027 e polling station Nyamokenye ekore ng'aki? Emagokora, tiga Nyasae amoagate, amorende, mpaka engaki eyio mwateba ndiriri? Ng'aki mwakwana? Korwa iga ase ekenyoro kia Nyamokenye kegotoka eward ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North ime y'ecounty ya Kisii, eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.